Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahu Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten hoş geldiniz saygılı cemaat. Cuma bayramlarımız mübarek olsun. İnşallah bugünkü anlatacağım, anlatacağımız yani anlatmaya çalışacağımız mevzumuz üç aylar hakkında olacaktır. Ögümüzde gelecek bu cuma ertesi yani yarın Recep ayının birinci günü ola ve üç ayların başlanması sayılır. Allahu Teala mümin kulları için çok faziletli günler ve geceler ihsan etmiş. Yani bizler için bir şans vermiş. Şimdi mesela baksak gayrimüslimlerin bayramlardan evvel magazinlerinde baksak bir sürü aksiyalar ola. Ucuzdan bunu alırsın, ucuzdan bunu kazanırsın, bunu alsanız bunu kazanırsınız. Bizim de öyle bir günlerimiz var mı? Var. Mesela Allahu Teala bizge mübarek gecelerini ihsan etmiş. Bu gecelerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela hadislerde buyurar şunu yapsanız, şu ibadeti yapsanız bu kadar çok sevap kazanırsınız. Bu gece şunu yapsanız bu kadar çok sevap kazanırsınız. Bunu yapsanız bu kadar günahlarınız bağışlanır. O bizim için bir taraftan bak bizim için bu bir şans. E, aktsiya gibi bir şey yani bunu anlatmak için anlatamışım, misal verdim. Ve Allahu Teala bu üç aylar içinde bizge dört mübarek gece ihsan etmiş. ihsan etmiş. Mesela birinci Regaib gecesi. İnşallah Regaib gecesi ne gecesi demek? Yani e, ne zaman ola? Recep ayının birinci cuma birinci cuma akşamı ve cuma gününün bağlanan gece. Yani gelecek cuma akşamı olacak akşamdan başlayıp. Bu mübarek gece sayılır. Son Miraç gecesi olacak bu aylar bu üç aylar içinse Berat gecesi ve Kadir gecesi Ramazan ayında olacak. Ama biz bugün daha çok Recep ayını laf edeceğimiz, gelecek e, mübarek gecelerini de inşallah anlatırız. O, o günümüzdeki yarın gelecek Recep 1, Recep ayının birinci günü. Bu Recep ayının birinci gününde ne kadar büyük sevaplar kazanmak mümkün olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerde şöyle anlatan. Eğer Recep ayının bir gün bir gün birinci gününde oraza tutkan Müslümanın üç yıllık günahları bağışlanır. İkinci gününü, Recep ayının ikinci gününü oraza tutkan Müslümanların iki yıllık orazası, e, günahları bağışlanır. Ve Recep ayının üçüncü gününü tutkan Müslüman bütün bir yıl sene içinde bütün günahları bağışlanır. Ve diğer günleri, diğer üç günden sonra başka günlerin her bir, her bir gün için Allahu Teala bir aylık günahlarını bağışlay. Bu bizim için bir şans mı? Şans. Yani tövbe etmek için. Yani özel bir fazilet günlerde öyle böyle bir Allahu Teala bize kolaylık da. Elbette biz tövbe etmek gerekmiz sadece Recep ayında ya da üç ayların içinde değil. Biz ne yapmak gerekmiz? Bütün ömür tövbe etmek bizi, bizim ihtiyacımız bar. Bütün ömür tövbe etmekte bizim ihtiyacımız bar. Nasıl aşqa, suvğa, hava almaq, nefes almaq içün ihtiyaclarımız barsa, tövbe etmek ihtiyacımız da bar. Çünki hiç bir insan, hiç bir musulman öz amelinen cennetke kiremez. Alla ancaq, ancaq Allahnıñ rahmetinen cennetke kirecek. İçün bu, bunı biz tüşünecekmiz. Amma, elbette, böyle de olmaz. Ya bir sene namazını qılmadı, bu aylarda bağışlanır mana. Hem de namazlarımıznı qılmaq kerekmiz, beş vaqıt namazlarnıñ, farz olaraq orazalarımıznıñ, vazifelerimizni hepsini yerine ketirmek kerekmiz. Ve bu Recep ayında oqulacaq dua bar. Bu dua da, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve belliğna Ramazan. Allahümme, ey Allahım, barik lena fi Recebe ve Şa'ban. Bu Recep ve Şaban ayınlarımıznı bizge mübarek qıl ve belliğna Ramazan ve Ramazan ayına eriştir bizni. Ramazan ayına qadar bizni eriştir. Niçün üç aylarnıñ içine kirgen aylar nedir? Recep, Şaban ve Ramazan aylıdır. Bu aylarnıñ içinde bu işte mübarek geceler olacaq. Ve Peyğamberimiz her zaman bu Recep ayında şöyle dua ederdi, Allahümme barik lena Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allahım, ey Allahım, bizni Bizge Recep ve Şaban ayını mübarek qıl ve Ramazan ayına bizi ulaştır. Yani daa başqa manası mından çıqa. Sadece bu maddiy taraftan degil. Ya Rabbim, Recep nasıl da manası çıqar mında? Recep ve Ramazan, Recep ve Şaban ayında bizge bol-bol ibadet etmege, bol-bol tövbe istiğfar etmege nasip et ve Ramazan ayınıñ orucını bizge tutmağa yardımcı ol. Bunıñ manasında da kele. Onıñ içün bu duanı çoq-çoq oqumaq kerekmiz Recep ayında. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem daa ne buyurdı? Beş gece vardır ki, o gecelerde etilgen dualar artqa qaytmaz. Bu geceler şunlardır. Recepniñ birinci cuma gecesi, Regaib gecesidir, aytqan gece, birinci. Soñ, ekinci, Şabanıñ on beşinci gecesidir, Berat gecesi sayılır. Her cumanıñ gecesi, her cuma gecesi, sadece bu aylarnıñ içinde degil, her bütün yıl içinde her cuma gecesi mübarek gece sayılır musulmanlar içün. Dördünci, Ramazan bayramı gecesi ve Qurban bayramı gecesi. Bu gecelerde yapılğan dualar artqa qaytılmaz, yani qabul olunır. Peyğamberimiz bizge söz berdi, böyle bir tebşir etti bizni. Yani Peyğamberimiz yalan aytarmı? Yoq. Demek, Peyğamberimizge inan, bunı, bunı, buna inanıp, bu gecelerde bol-bol tövbe etip, bol-bol namaz qılıp, bol-bol tövbe istiğfar etip, Allahda, Allahu Teala niyazda bulunsaq, inşallah, Allahu Teala bizni bağışlar. Hem de bu üç aylar içinde çoq yapılacaq namazlardan birisi, belki de bilesiz, tesbih namazıdır. Tesbih namazı degen bir namaz bar. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu tesbih namazını nasıl rivayet etti? Abbas radiyallahu anh emcesine añlattı. Dedi, Ey emcem! Men saña bir namaz ögretecem ki, bu namaznıñ eger küçüñ yeterse her kün qıl, eger yetmezse buna da ayda bir kere qıl, buna da küçüñ yetmezse yılda bir kere qıl, amma buna da küçüñ yetmezse ömürinde bir kere qıl, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Bu tesbih namazı nasıl qılına? Añlatayım nasıl qılına. Namazğa niyet ettim, Allah rizası içün tesbih namazını qılmağa dep niyet etemiz. Bu tesbih namazını qılmadan evel bu niyetten başqa Ya Rabbim, bu tesbih namazınen Senden şunı, şunı isteyim, bunı isteyim demek mümkün ve namazğa başlana. Allahu Ekber dep, bildiğimiz kibi tekbir alına, on Subhaneke oqula duası, soñ on beş kere her namazdan soñ, namazdan soñ oqulğan duamıznı oquymız, on beş kere. Subhanekeden soñ, diqqat etiñ! Subhaneke duasından soñ 15 kere şu duamıznı oquyız. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dep bu duanı oquymız. Soñ 15 kere oquymız bu duanı. Soñra Fatiha şerif, bir sure ve on kere kene aynı duamıznı oquymız. Soñ rüküğa ketemiz, rüküda da on kere, soñ turğanda on kere oquymız bu duanı ve secdede on kere, secdeden turğanda on kere oquymız, kene secdede ve böyle er rekâtta 75 kere oqulğan kibi sayılır ve 300 toplam namazın içinde bu dua 300 kere oqulğan kibi sayılır. Bu tesbih namazı, buna tesbih namaz deyler. Bu tesbih namazı, bir adı tesbih namazı, başqa da deyler tövbe namazı. Meselâ, bir ocamız bize ocamız nasıl bu nama, tesbih namazını añlatqan edi, hatırlayım, sizge de añlatayım. Meselâ, bir duvarda bir çamur olsa, onı bir arıp, alıp bir krujkanen avlen töksek, çamur yuvulırmı mından, ketermi? Azçıq keter. Amma alsaq, meselâ, pojarnıy şlangnen bir ursaq, nasıl keter? Yuvıp siler mından er şeyni, doğrumı? Bu da, biz tövbe etemiz bir, amma tesbih namazınen tövbe etmek, bu, bu pojarnıy şlangğa beñzer, mına bilen, pek, pek quvetli günahlarımıznı yuvıp taşlar. Onıñ içün buna diqqat etecemiz. Bunı, bu namaznı qılmağa er kese tavsiye ederim. Ve Recep ayında yapılacaq daa bazı namazlar bar, orazalar bar. Recep ayınıñ on üçünci, on dördünci, on beşinci kününde oraza tutmaq sevaptır. Ve Recep ayınıñ birinci gece ve kündüz ibadetleri. Recep ayınıñ birinci kündüz yapılacaq ibadetler ve gece yapılacaq, yani bugün aqşamdan sabağa qadar yapılacaq ibadetler. Recep ayınıñ birinci gecesini ibadetnen keçirgen sabağa bağışlanmış olğan çıqar. Allah, Allah, ne qadar büyük bizim içün müjde ya! Şimdi bugün aqşam sabağa qadar, meselâ, İbadet, Quran oqup, dua etsek, sabağa qadar, yani bağışlanmış, günahlarımız silinmiş olaraq çıqacamız. Hem de Allahu Teala onıñ üzerine başınıñ töpesinden hayırları yağdırır. Böyle adamnıñ, Recep ayına sayğı köstergen adamnıñ Allahu Teala o adamnıñ başınıñ töpesine, üstüne, yani oña çoq-çoq bereket berir, hayırlar berer. Ve namazı, Recep ayında qılınacaq bazı namazlar da bar. Her kim birinci gecesinde aqşam, aqşamı qatılğan soñra bir Fatiha, bir dane İhlâs ve böyle namaz, 20 rekât namaz qılarsa ve er rekâtta selâm bererse, onıñ sevabı Allahu Teala onı Canı, malı, ailesi şekilde sıratı şimşek kibi geçirir. Şimşek demek molniya. Meselâ, Recep ayınıñ bu gece kim 20 rekât namaz qıldırsa ve er rekâtta bir Fatiha, bir İhlâsnen rekâtını qılıp ve er eki rekâtta selâm berip namaz qılarsa, Allahu Tealâ qıyamet kününde oña ne de, ne yapar? Sırat köpründen qorandasınen beraber keçirmege yardımcı olacaq, yani bağışlanacaqlar. Bu bizim içün de. Aqşamla yatsı arası bu. Ya da yatsıdan sabah, sabağa qadar. Teheccüd vaqtında ola bilir. Her zaman. Sabağa qadar. Em de, sayılı cemaat, daa bir kere hatırlatmaq isteyim, yarın Recepniñ birinci künü başlay, üç aylar yarın başlay, qısmet olsa, ve bu birinci üç kün oraza tutmağa epiñizge tavsiye ederim. Çünki bu, efendim, bir kimse bir şey soradı. Üç, üç kün, birinci üç, üç künni orazanen keçirmek hepimiz içün büyük bir fayda olur. Em de başqa rivayetlerge köre, bu birinci künni oraza, birinci kün oraza tutqan, Recep ayınıñ birinci künni oraza tutqan adamğa, musulmanğa, üç yıl oraza tutqan kibi sevap sayılır. Ekinci kün orazanen keçirgen adamğa eki sene oraza tutqan kibi sayılır. Üçünci kün bir yıl kibi. sevap sayılır. Bir yıl oraza tutqan kibi sevap sayılır. Onıñ içün bu, bu, bu qadar sevapnı bizim içün qaçırmaq, yani yahşı olmaz. Bunı yapmaq kerekmiz. Ve şimdi daa bu Ramazan, Ramazanğa qadar Recep, Şaban aylarda çoq yapılacaq şeylerimiz bar da, meselâ, Recep ayı, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ne buyurdı? Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı menim ayımdır. Ramazan ayı ümmetimin ayıdır. Soñ Peyğamberimiz ne buyurdı? Recep ayında çoq-çoq İhlâs-ı Şerif oqumaq kerek, yani Qulvallah. Çünki Allah'ın ayıdır. Qulvallah, Qulvallah suresinde ne keçe manasında? Allah'ın Allahnıñ sıfatlarını añlattığı içün, Allahu Tealânıñ büyüklüğini añlattığı içün Qulvallah çoq oqumaq kerek. Meselâ, er kün on bir tane Qulvallah oqumaq büyük sevap qazandırır. Bu demek, Recep ayını tazim etmek, yani Recep ayına ürmet etmek. Çünki başqa hadis-i şeriflerde Peyğamberimiz ne buyurdı? Recep, Recep ayınıñ haqqında çoq büyük bizge müjdeler etti. Meselâ, Recep ayınıñ bir sürü adları bar, bir kesek adı bar. Meselâ, bunlar bar, Recep ayınıñ adları, Es'ab, yani rahmeti ilâhiy, rahme, Allahu Tealânıñ rahmeti bu ayda çoq-çoq bizim üzerimize yağdığı içün, bunıñ Recep ayınıñ başqa bir adı bar, Es'ab adı bar. Soñ, şeytanlar taşlandığı içün, bu ayda şeytanlar çoq taşlana, çoq eziyet köre bu ayda, bu aylarda. Bu aynıñ onıñ içün daa Recim degen adı bar, Recm. Ve tazime lâyıq olduğı içün, yani hürmetke lâyıq olğanı içün bu aynıñ adı Recep. Amma Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu, bu ayğa daa başqa ad berdi. Ne ad? Es-am, yani sağır. Şimdi añlatırım ne içün sağır. Allahu Teala Recep-i Şerifi huzuruna çağırır. Yani Allahu Teala Recep ayınıñ huzuruna çağırır, çağırır ve sorar, ona bir kesek sorular sorar. Recep ayı hiç bir şey aytmaz, cevap bermez. Amma soñunda ne der? Recep ayı şöyle bir cevap berer, Ey Rabbim! Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem meni Es'am dep ad qoydı maña. Men de bu seniñ qullarınıñ bu ayda günahlarını, qusurlarını körmedim, sadece namaz qılğanlarını, Quran oquğanlarını ve sevap qazanğanlarını kördim, dep bizim içün böyle bir şahitlik yapar. Bu hadis-i şerifte keçe. Ve añlattığım kibi, bu bizim Recep ayımızğa çoq böyle hürmet köstersek, bu ayda daa çoq ibadetlerimize diqqat etsek, tövbelerimizge daa çoq diqqat etsek, bizim içün yahşı olur. Ve şimdi Recep ayınıñ haqqında bir hikâye o keçti, kitabımızda Dürretül Vaizinde bir hikâye yaza. Recep ayı Geldiğinde, bu ayğa tazim içün er kün on bir defa defa İhlâs suresini oqur, öz üstündeki paalı-paalı elbiselerini, urbalarını çıqarır ve eski elbiseleri giyerdi. Bu bir qadınnı añlata. Bir qadın şimdi Zengin, balası da zengin, oğlu da zengin, özü da zengin qadın. Amma Recep ayı kelgende, bu Recep ayınıñ hürmetine çoq-çoq Quran oqur, İhlâs-ı Şerifi oqur ve üstünden paalı urbalarını çıqarıp, az ucuz urbalarını kiyeydi. Ve oğluna dedi, ve oğluna şöyle bir vasiyet etti, Oğlum, dedi, vefat ettiğim zaman üstüme ucuz, ucuz Qumaşlardan defin etin, yani ucuz qumaşlardan kefen alın, paalısını almayın. Amma vefat ettiği zaman oğlu onı kösteriş olsun dep, üstüne paalı, paalı, mına bilem, eñ paalı kefenlerden alıp sardı onı ve böyle onı defin etti. O gün, o gece, defin ettiği gece Anasını tüşünde köre şimdi oğlu. Ve şöyle buyura. Menim vasiyetimi neden yerine getirmediñ? Men saña aytqan şeyim niçün yerine ketirmediñ? Men senden razı degilim, dedi. Şimdi oğlu qorqıp-qorqıp ruyasından uyandı. Qorqıp uyandı. Ertesi kün ketti, o istedi anasını çıqarıp, defin değiştirmek içün hareketler yapmağa başladı şimdi. Amma qabrini açsa, anası yoq anda. Ve soñ ertesi kün rüyasında kene bir ses işite. Ve böyle, şöyle ona buyuralar, Sen ne bellediñ, bizim Recep ayına hürmet etken adamnı biz qabirniñ içinde öz başına taşlaycaqmızmı? dedi. Yani, daa başqa rivayetlerge köre, başqa kitaplarda yazalar ki, alimler, Kim Recep ayına hürmet kösterse, Recep ayında çoq-çoq oraza tutsa, qabir azabından emin olur, qabir azabından qurtulır. Onıñ içün bizge tüşken vazife, buna diqqat etip, özümizni azçıq toplamağa kerek. Em de Recep ve Şaban ayları öyle bir aylardır ki, anda oraza tutmaq ne qadar büyük sevabını olğanını añlatma manası, insanlar bu orazanı tutsınlar da, Ramazanğa, Ramazan ayınıñ orazasına hazırlıq yapsınlar. Yani şimdi biz Recep ayınıñ orazalarını tutsaq bazı künlerde, Şaban ayınıñ orazalarını tutsaq bazı künlerde, ne olacaq? Şimdi Ramazan ayı kelgende azçıq orazağa alışqan kibi olacamız, doğrumı? Bu bizim içün başqa taraftan bir azırlıqtır. Şimdi, Şaban ayı dedik, Peyğamberimiz ne buyurdı? Şaban ayı menim ayım buyurdı. O Şaban ayında, ayda, Recep ayında Kulvalla, çoq Kulvalla suresini oquymız, doğrumı? Şaban ayında ne oquymız? Çoq-çoq salavat, salavat ketiremiz. Çünki Peyğamberimiz ne buyurdı? Şaban ayı menim ayım buyurdı. Ve onıñ içün o ayda Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellemge, ne buyura, ne yapacamız? Çoq-çoq salavat ketirecemiz. Namazdan soñra, bilmeyim, aqşam yatmadan önce, sabah salavatnen başlayıq. Böylece çoq-çoq salavat-ı şerif ketireyik. Ve Ramazan ayı ümmetimin ayı buyurdı ve o Ramazan ayında ne yapacam, bizim vazifemiz ne? Ramazan ayında yapılacaq eñ çoq ibadetlerden birisi Quran-ı Kerim çoq oqumaq, hatimler yapmaq, Quran-ı Kerim hatim yapmaq. İç olmasa bir kere Quran hatim yapmaq Ramazan ayında. Çünki şimdi Quran-ı Kerim'i oquğanda bir harf içün on tane sevap verile. Meselâ, Quran-ı Kerim başladıq, Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Bu, mında ne qadar? 14 harf bar. Demek, 140 sevap qazandıq. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim Quran-ı Kerimden oqudıq. Doğrumı? Ne qadar? Baqın. Soñ, nege başlaymız? Quran oqumağa ve er harf içün on tane sevap qazanamız, meselâ, doğrumı, bu, bu künlerde? Amma Ramazan kününde bu eki qat yüksele. Añladıñızmı? Meselâ, bir tane hatim yapmaq içün 20 tane hatim yapqan kibi sevap qazanıla. Bu bizim ne qadar qolay bu sevapnı qazanmaq bizde, ya? Amma baqsaq, bu künlerde, meselâ, günah qazanmaq içün bir kesek çalışmaq kerek, masraf parayı israf etmek kerek, bilmeyim, bir kesek, doğru ya, meselâ. Meselâ, Alla eñ basit, maalesef, böyle künlerimiz de bar, meselâ, Bilmegen arqadaşlarımız, günah, bunıñ günah olğanını bilmegen arqadaşımız, meselâ, alâ bütün kün çalışa, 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 boldura, soñ alıp barıp o paralarını gidip bir kafede bir pivo alıp içe, saba soñ tura, başı ağırta, bu günah qazandı. Ne qadar zor bu günahını qazanmaq, amma ne qadar qolay bu sevabını qazanmaq. Doğrumı? Baqsaq, mına bilen tüşünsek. Amma nefs bizge ne yaptıra? Günahını qolay köstere, sevabını zor bizge köstere. Eki rekât namaz qılmaq bizge ne qadar nefsimizge zor kele. Gece turıp eki rekât, eki daqqalıq namaz, ya eki daqqalıq namaz qılmaq gece turıp, ne qadar bizge zor kele de, bütün kün çalışıp, soñu paranı barıp haramğa israf etmege bizge ne qadar qolay köstere. Añladıñızmı farqını? Şimdi şeytan nasıl insannen oğraşa, nasıl insana bu yolnı şaşırtıra? Allahu Teala bizge bu günleri berdi, sayğılı cemaat. Bizim çoq-çoq tövbe etmege ihtiyacımız bar. Çünki evelde daa sohbetlerimde añlatqan edim mında, bu zaman şimdi nege qıyaslayabilirik? Meselâ, tışarıda yağmur yağsa, Çıqsaq, desek, ya men öyle bir ketecem ki yoldan, hiç bir damla maña ulaşamaycaq bu çamurda. Kete-kete illa da bir damla yapışa, doğrumı? Yağmur yağsa, meselâ, dışarıda. Ketesiñ, ne qadar temiz yürmege isteseñ iste, illa da bir şey yapışa çamur. Ya da bir araba keçti septirdi, ya da bir birisi bastı septirdi. Amma Bu işte bizim künlerimiz buna beñzey. İnsan çıqsa tışarğa, men tışarda kesecem, çarşığa, pazarlarğa baracam, anda hiç günah qazanmacam dese, illa da bir yerge bir közü da közüne közüni bulaştırır, ya da bir yaramay birisine açuvlanıp bir laf aytar, ya da bir tüşünce yaramay tüşünce başına kelir. Bilmeyim, meselâ, yaz keldi, bilesiz, malüm, çoq bazı insanlar çoq qısqa kiyinmege başlandı. Şimdi illa da bir şeyge bulaşamız çıqqanda, doğrumı? Qaçıp olamaymız. Onıñ içün bizim tövbege çoq-çoq ihtiyacımız bar, sayğılı cemaat. Em de bu üç aylar ayları kelgende, bu aylarnı bizim içün bir fırsattır, Allahu Teala tarafından verilgen bizim içün bir şanstır, yani bir aktsiya desek de olur. Onıñ içün bunları qullanacamız da ve bu aylarda ne qadar küçümiz yetse, o qadar temizlenmege çalışacamız. Ne qadar küçümiz yetse, o qadar oraza tutmağa çalışacamız. Ne qadar küçümiz yetse, o qadar namaz, nafile namazlarını, farz namazlarını zaten qılacamız, nafile namazlarını qılmağa çalışacamız. Ne qadar küçümiz, ne qadar vaqtımız varsa, Quran-ı Kerimge bağlanıp, Quran-ı Kerim oqup sevap qazanacamız. Amma biz musulman olaraq bunlarğa çoq ehemmiyet, bunlara bir önem, bu bunlarğa bir önem vermesek, bizim içün yazıq olur. Doğrumı? Ezan vaqtı yavaş-yavaş yaqlaşa, şimdi bitirecem inşallah. Ve añlattığım kibi, sayğılı cemaat, bu şeylerge çoq diqqat edelim. Dualar, meselâ, men bilmeyim bu dualarnı, Ramazan ayında nasıl dualar oqulacaq, bunlar, ya şimdi baqsaq, çoq dinimizni ögrenmek çoq yol var. Bilmeseñiz, kelin ocanı, ocağa sorayın, o sizge yazıp-yazıp, kâğıtqa yazıp-yazıp kösterir nasıl yapmağa. Hem de tesbih namaz nasıl qılına? Añlattığım tesbih namaz, şimdi Recep ayınıñ birinci ve onuncı künü arasında bir kere tesbih qılınsa, soñ onuncı ve yirminci kün arasında bir kere tesbih namazı qılınsa ve yirminci, otuzıncı kün arasında bir kere tesbih qılınsa, inşallah, bu çoq-çoq büyük şeyler qazanırız. Alimler kitaplarda şöyle bir şey bizge tavsiye eterler. Onıñ içün, sayğılı cemaat, bunlarğa diqqat, beraber diqqat edelim. Evet. Ve Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peyğamberimizden şöyle buyura bizge, Qıyamet gününde bütün insanlar aç olacaq. Amma Recep ve Şaban, Ramazan aylarında oraza tutqanlar, onlar içün açlıq yoqtur. Onlar o kün toq olacaqlar ve susuzluq olar içün yoqtur. Yani biz musulman olaraq, aqıllı musulman olaraq nasıl tüşünmek kerekmiz bu hayatımıznı? Ne yaparsaq yapqanda, ahirette bunıñ cevabı nasıl olacaq? Ta ocam, men toparlap hemen bitireyim sohbetimi. Er musulman bir şeyni yapqanda ahirette bunıñ qarşılığına ne alacam dep tüşünip yapsın. Ondan soñra insan böyle tüşünip yapsa, günahlardan uzaq durur. Hadi lillahi teala'l Fatiha.